Juan Dominico Juancho Gomez tin 46 aña di edad, di cual e tin 21 aña caba trahando den Cuerpo Policial di Aruba. Awendia e ta trahando como recherche den e Departamento di Crimen Organisa. E ta e presidente nobo di Sindicato di Polis Aruba, esta spa, y el a gana eleccion djibièrnè tardi cu 124 voto na su fabor y 90 voto na fabor di Angelo Davelaar, cu e a presidi e sindicato pa e ultimo dos añanan. Na Club Povo djobièrnè anochi tuma lugar e conteo di e votonan pa eleccion di directiva di Sindicato di Polis di Aruba. Den e proceso di campaña pa directiva nobo di spa a pasa bishita varios departamento di Cuerpo Policial Aruba pa scucha kico ta e retonan, kico ta e criticanan, e elogionan y mas ainda e necesidadnan di tur polis trahando binticuater ora pa dia den forma incansabel pa sirbi nos comunidad y promove mas seguridad den nos pueblo. Ta durante e reunionnan aki a scucha di varios di e inquietudnan cu ta reina den Cuerpo Policial Aruba cu awor e presidente nobo di spa ta determina pa por traha riba nan pa yega na un solucion duradero. Mi ta basta contento awor aki cu e resultado y awor e trabou ta bay cuminsa no. Ke men e ta un bon eleccion si, ta bay hopi bon, hopi largo, e dia ta largo pero nos por nos mes bay cuminsa traha wak kico ta tur e preocupacionnan, mi hay un par caba e awor mi ta bay sinta cu e team cu nos a elegi awe nochi y trabou ta bay cuminsa. Mirando dor cu mi a pasa di diferente departamento mi a haya hopi feedback, no feedback juist pero mas tanto e inkietudnan ku tabatin den kuerpo. Anto mi a skucha nan, mi ta bai pone nan riba papel i nos lo bai traha pronto riba nan. E hecho ku tabatin dòbel interes pa vota pa direktiva nobo e biaha aki ta demostrá ku poko poko polisnan ta mas pendiente di nan sindikato i ta demandá mas di nan tambe. Ki bo por spera di Angelo? Angelo ta Angelo ta Angelo, Angelo ta keda mi ke men dus nada ta pasa ku Angelo, Angelo ta bai ta mi ta kere ta obvio dus elekshon a wordo hasi a wordo disidi dor di miembronan ken nan ta desea pa representa nan komo komo presidente. Ya, mi semper ta kere den democracia. Manera mi a bisa den mi otro entrevistanan, mi ta kere den democracia. Cu si nan ta dicidi cu Juancho, Juancho, mi colega Gomez, ta esun cu tin cu representa nan awoki, so be it. Y kere mi, y mi ta habri caminda, y mi ta mi ta desea tur soorto di di exito den e e funcion nobo cu ta bay tin. So, e ta algo no facil, e no ta algo facil. E ta un challenge hopi grandi, e ta hopi dedicacion di di bo bida personal mes no pasobra cu hopi di bo bida bo tempo di di bo tempo personal abo tin cu dedica na e sindicato. Sindicato di Polis di Aruba ta existi desde un di januari di 1986. E directiva nobo awor ta consisti di Juancho Gomez como presidente, Mikey Solognier como vicepresidente, Michelle Rasmey como secretaria, Mario Kok como tesorero, Kenzie Montero, Mireya Henriquez y Jaime Richardson como comisario.